Ikamata video ya mtsiku la lero mukhala mutadziwa chifukwa chimene spikala wa nyumba ya malamulo walamulira kuti a Sylvester Ayuba James atuluke mnyumbayi ndipo akhale asakuchita nawo zokambirana kwa masiku awiri. Nkhani yonse ndiyakuti nyumbayi malingana ndi ganizo limene limakhalapo kapena kuti order imene imakhalapo asadachite zokambirana pamakhala order paper imene imakhala ndi ndandanda wa zokambirana zimene nyumbayi imayenera kuti ikambirane pa tsiku limene akukakambirana. So m'malo mwake Samia Sulemani amene ndi spikala wa nyumbayi adasusa ganizo limene adapereka Emmanuel Jere amene amafuna kunena kuti nyumbayi isinthe ndandanda wa zokambirana za tsiku la lero. M'malo mwake pabwere supplementary order paper imene phungu wa mzimba South Emmanuel Jere amafuna kuti ayikepo bilu yokambirananso, bilu yomwe mtsogoleri wa dziko lino adakana kuyisayinira yokhuza thumba la CDF. Ndipo malo mwake speaker adanena kuti ayi zimenezo sizingatheke, nyumbayi tsiku la lero ikambirana zokhazokhazo zimene zili pa order paper. Ndipo ambali ya chipani cha Malawi Congress Party adapitira kukakambira ganizoli kunena kuti pakuyenekadi kuti order paper isinthidwe pabwerenso bill imene yokhuza CDF imene mtsiku la lero sikuoneka nawo pa bill yo. Malo mwakenso amene ndi member wali Lilongwe Mpenu Enson Hoa Nkaka amafunanso nawo kuti phungu wa nyumbayi avomere kunena kuti ma MP aponye voti ngati nkoyenera kuti ndandanda wa order paper umene pali zokambiranazi ausinthe. Malo mwakenso Samia Sulemani adakana chiganizo chimenechi. So ali nkati mwa zokambirana zimenezi komanso lero adawerenga ndandanda wa phungu amene abwera ku nyumba ya malamulo, ndipo atatha kuwerenga zimenezi komanso munthu amene ama MP awiri awawa Enson Hoa Nkaka komanso Emmanuel Jere amene amafuna kuti bill ya CDF ilowe mbwalo, pamene nozi mapezeka kuti a Sylvester Ayuba James anatsekula chikachidaka chakamene amakatchula kuti maiki adakayatsa nkuyamba kuyankhula speaker wa nyumbayi asadawapase mpata kuti alankhule. So malingana ndi malamulo a nyumbayi umayamba kuyankhula pokapoka speaker ngati wanena kuti iwe ulankhule, samakuvomera kuti ungoyatsa chinthu ngoyamba kumalankhula usadauzidwe kuti iyamba kulankhula. Malo mwake umayenera kulandira chilango. So Ayuba James adayatsa makina amene olankhulira ndikupezeka kuti ayamba kulankhula speaker asadawapase mpata. Malo mwake speaker walamula kuti iwowa atuluke mnyumbayi ndipo akakhale matsiku awiri asakuchita nawo attend meeting ya ku parliament. So taonelani video iyi momwe zinakhalira maka pamene amatuluka mnyumba imene ya malamulo chifukwa ya mkuluja amene amanyamula chinthu chake pa phewa chanachita kukayendera ndikupita pamene analipo ndikuwauza kuti mkulu let's go out. So taonelani video iyi momwe zinakhalira kumeneko ku nyumba ya malamulo mu nthawi imene Sylvester Ayuba James amatuluka. Let's see the video. If we don't leave, I'll add another 2 days on you. Yo, ndikukhulupirira kuti mwaona bwinobwino ndithu imene zakhalira Sylvester Ayuba James watulusa mnyumba ya malamulo. So lero lizioneka kuti ma MP MCP achita behave chifukwa kuti ngati mukumbukira tsiku lija atatulutsidwa amene
ali a Moses Kunkuyu mu nthawi yonse nawo adachita misbehave adatulusidwa mu nyumbayi. Ma MP a MCP adatulukira limodzi, koma apapa tikuona kuti Ayuba James watuluka ekha opanda MP aliyense womutsatira. So lero achita behave kulekana ndi nthawi momwe anachita misbehave. So chinthu china chimene mafuna ndifotokoze nchona kuti kumene ku nyumba ya malamulo ma MP akupitirirabe kuchedwa, ena kujomba, and akufotokoza kunena kuti lero limomwe imafika nthawi ya quarter past mmene imafika nthawi ya quarter to 11 aphungu okwana 202 analasa anafike mnyumba ya malamulo. Ndipo speaker wa nyumba ya malamulo maloma ake adalengeza kunena kuti ndondomeko imene ichitike ndiyowerenga mayina a aphungu and amene apezeka kuti sanabwerewo ndedinso aona zimene angalandire. So ndimafuna ndifotokozenso kunena kuti zoonekabe kunena kuti parliament yathu serious, tinene chilungamo serious ku dziko lino la Malawi maka kwa aphungu tikuona kuti kulibe zonse zimene zatsala zimene zomachitika ku nyumba ya malamulo zambiri ndi masewera chabe, chifukwa sakhala serious. Amayiwala kunena kuti zokambirana zimene amakhala kuti akukachita umene kucha ndi za dziko lonse. 22 million population ya anthu 22 million ndiyo chuluka kwambiri, komano ndi chifukwa chani anthu amene wawa akapita umene kuchako amakhala ngati akukambirana za mnyumba ya kwawo, sakhala ngati akukambirana zochitika zakudera kwawo zimene ndi gulu la anthu limene akukaliyimirira. So muone kuchedwa, kusachita makhalidwe oyenera ku nyumba ya malamulo, penanso kubweretsa mabilu opanda pake. So muone nkhani ya bilu ya CDF imene akuyika kamirayi ndi nkhani ijanena kuti ndalama za CDF zija zikhale m'manja mwa ma MP, zimene mtsogoleri wa dziko lino anawunikira kuti no zimenezo zisakhale choncho. Kuphatikizapo wa minister a local government amene ndi Ben Phiri adawunikira kunena kuti zimene zisachitike choncho chifukwa chona kuti ma MP ambiri malingana ndi kafukufuku amaba ndalama zachitukuko. So ndalama zizikafikira kwa DC and umene koko umene kakachita control ndi ma councillors. Ma MP akuyeneka makhala ndi proposal yofunsira ndalama kuti ndalama atulusidwe ndipo pazikhale auti yonse yokwana kumaonesa ndalama zikuyenda modelo. Komano ma MP akapasidwa full control ndalama za CDF ziwonongedwa. Komano ma MP a MCP maka a Emmanuel Jere ayina Enson Ho Ankaka akuyikamira nkhani nkumafuna kuti nyumba iyi ikambirane ichite pasi bilu yonena kuti ndalama zizikuyenelekadi zizigwiritsidwa ntchito ndi ma MP akhale ndi full control pa ndalamazo, pamene malingana ndi kafukufuku chifukwa dziko lino silidayambe lero and sizachilendo kuona ma MP akuba ndalama zachitukuko. So dziko lili kufuna lichite reform mzochitika dzina zinthu zimene zinali zoti zakhala zozunza dziko lino, zimene zinabweretsa kusasintha kwa dziko zofuna zipewedwe. So mu nthawi yakupewa palika gulu kena kakusalirabe ndi mind yomaganiza zakale, njira zimene amabera zichafuna zizipitiriza. Pamene mtsogoleri wa dziko lino sanganene kuti ndalama zisamafikire manja mwa ma MP mwakusadziwa, akudziwa kunena kuti ma MP mzaka zambuyomu anapasidwa full control mphamvu zonse anali nazo pa ndalama zachitukuko, koma palibe chitukuko chimene chimachitika kumadera cholodzeka, malo make ndalama zimathera m'matumba mwa anthu kuba ndi zina zotero. So leroli asinde chiganizo no tiyese njira ina ndalama zizifikira mwa ma DCs and ma DC plus ma councillor ndi ameneno adzikhala akukhala ndi full control ku ndalamazi. MP ndeti akafunano kuti achite chitukuko azipita kwa anthu awiri amene wawa ndi kukakhala ndi ma meeting yawo plus anthu ena amene amaona za chitukuko kumadera, ndi kuti akhale pansi kuchita scrutinize kuona kuti kufoka kwa dera ndi chani nangano pakufunikira thandizo lanji ende pakhale ma okay onse, ndi kutinso ma transaction okhuza ndalama za chitukuko mene ndalama zikugwirira ntchito zikhale zonse zikhale za transparency and accountability. Plus Ben Phiri anaonjezera kuti akulowa mu nyengo ya digital imene akufuna apange dashboard imene izikhala ndi layout yomaonesa ma percentage ya ndalama zimene zagwiritsidwa ntchito, zitukuko zimene actually zili pa ground practical mutakati mufuna mukaone physically mukapeza zitukuko zimene zagwiradi ntchito ndalama yake, ndipo mukawerengesa zikhala ndendende zimene zinatuluka kuti tinatulusa mwina 20 million timamanga ichichi zizikhala zogwirizana. So ndondomeko imene yabwera yatsopano iyi ndi yabwino, koma zioneka kuti ma MP MCP akufuna akokere mbali yawo pachama ti mwana nyanja amakokera mpani wake, komano si zinthu zake ngati zizi zomafuna umakokera ndi cholinga kuti mubera anthu asayiwale kuti anthu ambiri ndikuvutika kwambiri. So ndimafuna ndimve komanso kudziwa maganizo anu through comment section kuna kuti inu mukutipo bwanji pa nkhani imeneyi. Ayuba James awatulusa ndiye kuti kuchoka leroli
sachita nawo zokambirana ndikutinso mawa yes sakuchitanso zokambirana plus inso tsiku lina ndeti 2 days ali pa suspend yokuchita nawo zokambirana. So suspension imene awapatsa ndi imeneyo 2 days asakuchita attend. So through comment section ndimve komanso kuziwa maganizo anu kuti mukulipo bwanji. Andi mu video mtsiku la lero bwerani ndine wanu wa nthawi zonse Barak Thompson. Ndipo ngati mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tithenso kumakupatsirani ena mwa ma videos amene tikukonzerani pano pa Samavita YouTube channel. Bye.